Цӕгат Кавказы форум Машук цалдӕр азы фӕсивӕдӕн сӕ фӕлтӕрддзинад равдисыны фадат дӕтты. Ацы хатт дӕр та Цӕгат Ирыстоны фӕсивӕд сӕхи ӕнтыстджынӕй равдыстой. 120 адӕймагӕй фылдӕр систы грантты аккаг. Радих сын кодтой 7 милуаны ӕмӕ 600 000 сомы. Ныртӕккӕ фӕсивӕдӕн сӕ хӕс у ӕхцайы фӕрӕзтӕй раст спайда кӕнын. Куыд уый радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг. Шоколад ӕртайын кӕнын, стӕй йӕ алыхуызон хъӕугӕ формӕты ныхъхъӕбӕр кӕнын, уӕдӕ ма йын гӕххӕ дӕр ӕрхъуыды кӕнын. Ӕмткӕй райсгӕйӕ шоколадтӕ уӕвын ӕнцон нӕу. Тауаситы Маринӕ ӕвдисы хӕрзхъӕд шоколад куыд равзӕры, уый. Ӕрыгон чызг ацы куыст кӕны дыууӕ азы. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй йӕ куыст бирӕ уарзы. Форум Машукы хуымӕтӕджы нӕ бацархайдта. Фӕнды йӕ сывӕллӕтты хӕдзары хъомылгӕнинӕгтӕн, интернаты рауагъдонтӕн ӕмӕ ӕрыгон мадӕлтӕн ӕххуыс кӕнын. Уымӕ гӕсгӕ сын Маринӕ скӕны дӕсныйадӕвдисӕн ахуыртӕ. Шоколад он делает мою жизнь. Шоколады руаджы мӕ цард хъӕлдзӕгдӕр ӕмӕ рӕсугъддӕр у. Ацы куыст мӕ царды ахсджиаг бынат ахсы. Уымӕн ӕмӕ йын мӕ рӕстӕг ӕмӕ мӕ тыхтӕ дӕттын. Бирӕ хӕсӕвӕрд мыл ис. Хъуамӕ зӕрдӕргъӕвдӕй бакусон. Ацы аз форум Машукы Ирыстонӕй гранттӕ 49 адӕймаджы райстой, се хсӕн Хуыгаты Алана дӕр. Уый фӕнд кӕны нӕ рагфыдӕлты уӕлӕдарӕс сног кӕнын. Ныр кӕй ферох кодтой, ахӕм хуызы кӕлмӕрзӕнтӕ быйы. Иу кӕлмӕрзӕн сбийыныл цалдӕр мӕйы ацӕуы. Фӕлӕ куы сцӕттӕ уа, уӕд дзы зӕрдӕ райы. Алана йӕ гранты фӕрцы фӕнд кӕны национ дзаумӕтты ӕмраз саразын. Ам фӕлтӕрдджын хуыйджытӕ кусдзысты. Дизайнертӕ сын ӕвдисдзысты уӕлӕдарӕс куыд аивдӕр бахуыйой, уый. Ахуыртӕм кӕй фӕнды, уыдонӕн сӕ бон ӕрбацӕуын у. Уыдзысты лӕвар. Фӕнд кӕнынц цыппар мӕйы ӕмгъуыдмӕ 250 адӕймаджы сахуыр кӕнын. Плетение национальных платков. Фӕнд кӕнӕм кӕлмӕрзӕнтӕ быйын, алыхуызон цӕппузыртӕ аразын, сыгъзӕрин ӕндӕхтӕй быйын ӕмӕ ма нӕ рагфыдӕлты рагон хуызты уӕлӕдарӕс хуыйын. Ныртӕккӕ агурӕм агъуыст, уый фӕстӕ та хъӕугӕ кусӕнгӕрзтӕ балхӕндзыстӕм. Форум Машук алы аз дӕр фадат дӕтты фӕлтӕрдджын фӕсивӕдӕн сӕ хъуыдытӕ ӕмӕ бӕллицтӕ раргом кӕнын. Ацы аз нӕ республикӕйы форумы 120 проекты ӕвдыст ӕрцыд. Ребята достойно представили Фӕсивӕд сӕхи тынг хорз равдыстой, форуммӕ цӕттӕ кодтам пъланмӕ гӕсгӕ. Фыццаг нӕхи тыхтӕй цӕттӕ кодтам, уый фӕстӕ федералон экспертты ӕрбахуыдтам. Проекттӕ тынг цымыдисаг уыдысты. Архайджытӕ ацы хъуыддагыл бӕстонӕй бакуыстой. Фӕсивӕдон хъуыддӕгты комитет дарддӕр дӕр фӕнд кӕны фӕлтӕрдджын фӕсивӕдӕн ӕххуыс кӕнын. Иннӕ форуммӕ цӕттӕ кӕнын райдайдзысты мӕй фӕстӕ. Сӕрмагонд ахуырты хуызы сӕ цӕттӕ кӕндзысты социалон проекттӕ раст фыссын. Уазиты Зӕлинӕ, Тинӕ Темузашвили, Дедегкаты Сергей, Ирыстоны хабӕрттӕ.